Mani teǧǧa temɣart-inu? I necc mani d ac ufiɣ tamɣart-nnec? Wa nenni aqa tɣam da? Ḥeccen xak. Necc ma xafi tḥeccen, wa ǧi bu nihni. Marra min ɣa tegged a lḥajj, ruḥ agg uja ssanita. Qa necc d tamɣart taweḥdanect. U mara ẓrin cek ɣari da iwdan, qa wa ssineɣ min ɣa nwan. Min ɣa nwan? Min ɣa nwan? Wa ɣa yarḍen x temɣart tegg lmunkar g iḥenjan imeẓyanen. Wa sufeɣ-itt tamɣart, Allah yarḍi ɛlik, aqa tɣam da daxel. Wah, aqa-yi da. Illa tarkuḥt a Dda. Mani ɣa arkḥeɣ? Ɣa umi ɣa arkḥeɣ? Ɣak cek? Wenni ɣir mi nnufseɣ zi haddar-nni xafi tarrid d lḥebs, rxu teqqaḍ-i yallah a tarkḥeḍ. Marra min kic ggiɣ, ggiɣ di lɣalaṭ. U marra abrid-nni kic uwyaɣ, nebda-t zeg umezwaru ifaɣ. Tadrweqt-id ɣa seggmeɣ. Ataɣ ad ddaɣ cwayt min d-iqqimen deg ussan-inu di lehna. Ɛib tig leɛqel-nni. Illa tarkuḥt a Dda. Iwa qa zeɛma leɛqel-nni xseɣ ad ggeɣ. Ɛqeb mani s-tusid. Cek wa kic teqqim bu tudart. Ɛawed cek ɛemmas u tuɣa kik ca n tudart. Minzi cek lebda txarṣeḍ mɣa g ixef-nnec. Tuɣa xseɣ tban-d cek d aryaz ɣas mmi-s. Ata kic mzid hadi xwan zid ɣa ddar. Temɛawent tinni wa tselḥin. Iwa waxxa daykent. Ucma Faḍma, jara dayk-im lmexzen, ac n-d-yar ɣari, ac n-uc txewwent. Arras. Lḥaṣul wa ǧi min ɣa yini ḥedd wahan. Axmi daneɣ yukk tarbaz. Wa twara tizi ɛemmi ɣaneɣ d-yusa d amaẓuq, cnin aqa-neɣ g Mxumber. Min teqqaḍ? Ccin ɛemmas ma tuɣa-neɣ di lehna. Imxumbar a zi lebda tuɣa ǧǧan. Illa rextu beddren udem-nsen waha. U jara-yi-d akik, imxumbar n jdid, nihni daneɣ ɣa yessufɣen zeg Mxumbar i ɣaneɣ. Allah yehdik a Siham. Qbel ma xemma iga lḥal, beɛdi ra ẓareɣ mina. Rux qqim ci ẓareɣ-t qaɛ. Iwa ṣafi, cek qqim ẓarri-t waha. Har d ɣa yas ca ḥedd ad c-t-ikkes jar ifassen. Iwa rxed-nni, qqim xezzar g ujenna. Min tazud ad geɣ? Zeɛma twarid qa kulci yeggwa d wenni netta. Twarid kulci yeggwa mliḥ. Allah yehdik a Qasem. Manaya tegga Mina, d ij usurif d amezwaru ɣa tirelli. U manaya itegg Maẓuq, d ij n tewwart yarẓem i neccin. Ḥend ad aneɣ yessufeɣ ɣa tudart i nestehǧa neccin am iwdan marra. Siham, cqa ẓẓwit ɣ Mina. Itxis-iyi taḥeḍza. Sḥess-d ad ac-iniɣ. Twarid awarni taddart-nsen? Din ij n twarjt tessajja x wexxam n Mina. Iwa? Min iwa? Teqred. Ruḥ ɣas, maca raja. Ɣak baba-s. Ɛafam. Maẓuq ahlal. Ahlan a Murad. Min da tegged? Ay, mi tennid nhar-nni d tidet, u yak? Manani ɣriɣ di lkutub. Ɛanc nniɣ ma d tidet, ma min teɣric min da iruḥen dayes, ya dday. Iwa qa lkutub n lɛilm wa sxariqen ca a Murad. Yetsemma d tidet. Ḥseb amenni. Yetsemma Siham wa tiwi ca Ḥusam. Ha, ha. Necc ɣari lla, maca ɛawed nettat yessnen min ɣa tegg. Ɛni min ɣa tessen amenni, qa twarid amenni, qa tabuqar waha, mani min ɣa yegg siwrakis. Qa ɛad texsed ad tawid a Murad? Qa ɛad trajiɣ la carte nationale waha. Wa twariɣ tɛeṭṭar-ac la carte-nni. Ama hi, ama mmi-s n ḥram n ɛmar u c-iṭṭef akid-i taɣennant, qa min menɣa-nni iggi di leḥbas, ar xu yugi ad iggi ccahadat-nni n ssunka. Iwa maɛlic, a min yexsi. Ama maɛlic, a wla ḥma xelfeɣ-as-t. Ya, ma da tɣayr-ac, a wla, ma. Aqa ca lḥaja, git ij n lkas n waman, ad yessens ɣa yetran. Tebdid ad teswed 3 iyyam. Ṣafi? Ṣafi. Bismillah. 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 Ya Ṛebbi ccifa. Yalla. Mina. Marzuq? Necc d Siham. Mina, necc d Qasem. Qasem? Ẓẓuyeɣ x-cem. Xa usiɣ-d a xem-ccejjeɣ. Ula d necc ẓẓuyeɣ x-c. Ira ssneɣ belli texsed-ayi. Qa nniɣ-ak ẓẓuyeɣ x-c, u ǧit xseɣ x-c. Iwa qa kif kif. Qa am ẓẓuyeɣ x-c, am texseɣ x-c. Min da tegged? Min ijwin ɣar taddart-inu? Kkiɣ-d sa d abrid wa. Qa gemmaɣ ijḍaḍ. Mayemmi tessajjed irkazen n taddart-inu? Ula Si Mḥend qa ufiɣ-t yarẓem, xa t-ccajjeɣ. Wi c-ilan? Mmi-s n Ɛebdu Ṣanduq. Ujj ad tinid Ɛebdu Bucqufat. Iwa qqim tazrawt n ijḍaḍ, ira ɣa tafed iqef-nnec fareq ccɣer n baba-c. Ula Si Mḥend, qa necc ad xedmeɣ, xa ad ugaɣ a liman ra nečč. A liman ma ihuri-c? Zi ssa d usawen, mara ufiɣ c kkid ssa, ḍebbar ujeddif-nnec. Mina! Mina! Aqay. Manec min tuɣa? Aqay g lḥemmam. Wa tesrid wa ca n lḥajet da? La. Ira aqay g lḥemmam. Ɛafak a baba, jj-ayi ad ssafuɣ, qa ɣufiɣ. Ar d ɣaya ḥwayez-nnem. Yallah, belɛeqel f sarkaziya. Ass-a Cɛib ad iraḥ ad ikkes aɛbis-nni. Ɣa min ɣa tegged, qa ad tejjed ad d-tessufɣed sanitin ci n tebrat. Ggʷdeɣ tict i aɣ-traḥ di rxawi ɛawed tani. Ya mux tgid cek. Wellah ira bnaqes rxedmet akikum. Am cek, am lfeqih-nni n taxir zzaman. S min wa yi-teɛjiben dayk, tireft-a n confiance ɣa ggeɣ f-nec. Waxxa rebɛa n twaratin, tessadaf-aneɣ di rḥiḍ. Iri-k thennid. Twarat ass-a aɛbis ad iffeɣ mliḥ, d aweḍḍa. Qa min ɣa tged, ɣiyyez mliḥ g tteqrir-nni. Xseɣ ad iyi-tewced tibratin n wass-a, ad ḥant bdiɣ xiyt bab-nsent. Ɛad wa ẓimeɣ ssakuc. Maca qa lweqt itɛeddu, qa ixeṣṣ ad tent-ssiwḍeɣ qbel ɣa teɣli tfuct. Wa twalid riɣ agutar-as. Iwa zid kemmel. Si Marzuq, zemmaɣ tucid cwiya n lweqt. Haqqa ya Ḥasana, d rxar in ca Llah. Wa ǧi min zd ɣa ikk rxar necc a Si Marzuq. Aqa-c Faḍma n Ɛmar ikket-itt ɛawed waryaz-nnes. Rexxu tawreḍ ɣari ɣa taddart. Tegga mliḥ. Bnadem iccaten ur k-ittṣebbar ɛacat. Ur d as-t-ittawi. Siwer a Ḥasana, min tuɣa texsed ad tinid? Wah, maca rexxu tus-d ɣari ɣa taddart, qa thedded-aneɣ. Ixeṣṣ ad ayi-yawi s uɣir, necc wa zemmaɣ ad ɛiceɣ aked wenni. Wa ɣas min d am-ɣikk. Qa dinni lqanun. U necc d Ḥasana akid-m necced. Mamec, rexxu neccin min ɣa negg? Kennint ad taḥent ad tɛerment i lqayed. Necc ad raḥeɣ ɣa temdint, ɣa ijj n lmuḥami d ameddukel-inu, d netta i d aneɣ ɣa yinin min ɣa negg. U manaya ad as-nessifel tamesmunt-nneɣ qaɛ. A sidi, ḥezzi xenta, ha? Teggid tamesmunt, tesmunt xak iwdan. Ṣṣur i d iḥenjan. Iwdan dayen i ten-ḥdajen u xasen ɣa iggen rḥeqq. Qa d manaya i ten-ijjin ad adfen ɣa tmesmunt. Maca manaya ad ac-d-yawi imxumbar ɣa zzat. Qa tarbiḥt-nni wa tettqiri ca. Ara neccin wa nettqari ca. A winni d ay-ten-ixermen ulac familya. Mani c-nniɣ palabra tura? Nniɣ qa tmecceḍ a Si Ḥasan. Qa twariɣ ɣiɣi da teggid ammu qa ca n ḥact. Llah yehdik a Si Manṣur. Necc twari dayen manaya nniɣ. Ssawareɣ wa, ssawareɣ. Cek win axinti, mmi-s familya ssneɣ. Ixenni ur necc wa ixeṣṣ bu di ḥin ad itɛawed cwiṭ x tarbiḥt-nni taḥarcawt. Qa wenni ɣa sseqsiɣ uca i rizqa. D wa d lmuckil n imudan-a da. Tagin ad ssiwren. Tward mmara min xak smun idammen-nni. Nhar-nni ɣa teḥdajed wa tifed ura d ijj zzatek. Ac-jjen weḥdek. Hiya wa di teqqad walu. Xatta s twarit ad ɣa ssiwreɣ. Aṭas i ɣa yini. Manaya iggi am ssensert ca yeqqen ɣa ca. Ya tqebred s kucci, ya tessased kucci. Jjiɣ-c di rxir. Nniɣ-acent, Marzuq-nni ssekkan-aneɣ-t Sidi Ṛebbi, amec a nfaǧ. Akked aɣa lɛagin u stemsar, maca stemsar i lxaḍa. Ḥenna inu Ṛebbi wa t-itekken. Ya weddi, Marzuq wa s-kessint bu umnus. Iqad x uzeǧǧif-nnes. Rhemm-nneɣ neccin iggin amec am tmetlaɛ, yuddar zi-sent ubrid. Maca mayemmi teqqaḍ ammu a Faḍma-nneɣ? Sidi Ṛebbi d ameqqran, turid mara neqqim nmun. Sidi Ṛebbi wala budd ad ikemmel d-yeǧǧ rxir, in ca Llah. Anci teqsay wur-inu ɣa x Mina meskina. Tedwer-d tameḥbust am wa teggi walu. Min zi manaya-nneɣ iceddan ccacen, mɣa ad yefsi yijjen, ad k-isefsin iceddan nneɣni. In ca Llah, in ca Llah. Crif, rruxṣa dyal tteftic. Ay. Min da ɣar-i f uɛezzum ɛawed? Texsed manaya a ssi lmudir? Tina d tibratin n yiwdan. Waẓment ɛad. Mani s d-ikka manaya? Nec manaya wa t-ssineɣ. 100 di 100 ca n ijjen i tent-iggin dinni neɛmada maḥend ad issneɣ. Manaya ar yaytid. Ad nesker idara tameqqrant. Sidi Ṛebbi wa iweṣṣi ca x manaya, a ssi Marzuq. Xali d lqayed ixeṣṣ ad ig tteqrir-ines i ijadarmiya. Manaya qqaren-as ttaɛeddu x lasrar n yiwdan. Nhra ma tɛarim qa ixef-nwen d lmalayka. Qa kenniw wa din bu ca n cciṭan i kenniw yiwḍen. Ssneɣ illa manaya kenniw i t-iggin, neɛmada. Wa tufim mani zi d ɣa tekkem. Qqneɣ ɣawem qaɛ ixubac zi tettettem iwdan. Ssneɣ ɣawem kulci. Kulci. Ɣari xbar ura n taḥcict-nni i tsekkam ɣa barra. Nhra ma trajam qaɛ azqa. A ken-feḍḥeɣ ijjen ijjen. Ggem marra min texsem. Aqa ɣir d acu iseqsan i tjawbed xasen. Mani texsem ad tawḍem s manaya teggem amu? Ssi Marzuq, ta d rxedmet. Lqanun, tḥari day zzay-s. Ar umgaru d cek i t-iffɣen. Ala Ssi Ɛebderraḥim. Cek tessned mliḥ belli nec wa zemmaɣ ad ggeɣ manaya. Ar ki tuɣa ad ggeɣ manaya, ilaq ad ggeɣ tumi tuɣa ad ḍaffaḍ xas. Ur d rhad nnec wa. Awa. Xtu tettud. Tuɣa ɣari ttased, tḍemmaɛed-ayi, tesmeyyaned-ayi ɣar rrbeḥ. Mara cek tettud, nec qa ɛemmas ad ttuɣ. Ɛawed belḥeqq marka-ya-nwem ɣasen bu wudem i zi ɣa ssedḥan qaɛ. Marra ma yetqayeḍ ɣir ma d awar wa. Wa xas bu ddalil. Uǧwem tebratin ɣa k-nufa di taddart areẓment. Mara ma tḍeyyɛed lweqt. Jawed x iseqsan-a. Tqejjiqed ɣa melmi di ɣa tessekked ssem. Aḥend ad tgem min texsem. Beḥra, ad ak-xerxar. Ad dewreḍ ɣar temɣart-nnec. Qa tura ixeṣṣ tunec dayes temɣarin n rkampu. Ḥasana, xseɣ ad raḥeɣ ɣar Marzuq. Ha kis ssiwreɣ x Mina meskina. Ad xzaɣ min day ɣa yini. Ic mani tekkweḍ di tudart-nnem? Meqqar texsed ad tawdem isni xačči? Ftin c temsara ya Mufarṭiṭu, meskin itqarrab ɣar timessi wa yessin min din. Wellah, Ḥasana-inu, weddaɣ ṭemseɣ. A kem-iri Sidi Ṛebbi a lɛag-inu. Ura d ijj wa tt-yufi mamec ixs di tudart-a. Ha nec itban-ay-d a t-awiɣ ulli liha liha. Ur a qqimeɣ a ḥenna-inu dani ta di lwesṭ n wamẓiwen-a. Iwa min d am ɣa iniɣ. Mamec ma igga rḥar wenni itɣima di lxarij. Wi ḥenjan ineɛḍab, qedden-asen. Ɛawed nec mamec twariɣ. Ḥusam d mmi-s xačči. Ɛemmas mi izemma cem yeɛdu. Iwa ejj a ḥenna-inu beɛda ad iɛeggeḥ ɣad iban wahan. Qa kur twarat min day ɣa yini. Uyar, uyar. Raju ijj n tminut. Aqc, ɣar-it mliḥ, sinet. Mimmi zeɛma, mimmi? Ɣir min d ac ɣa ggeɣ. Lmilef nnec iffeɣ-d ura d rqayed. U zaydun raḥ ad trayḥed cwiya n wussan. Ta nẓar lidara min ɣa tini. Aqc sinya. Lmuṭu-nni nhar ma teksid. Sars-it din. Tudart da nettat a Marzuq. Days min iccnan, days min wa iḥrin. Days min isfarraḥen u days min isxeyyaqen. Ruḥ ad triḥed, ad tukced cwiṭ n lweqt i yixef nnec. Ad tɛawded afran i ixarrisen nnec, mḥend ad tebdid zi jdid. Marra min iǧan wa iḥrin, netta d ijjen beddu i min iccnan. Maɣa wa itiri manaya days rxar? D lfurṣa ad days tessɣared iḥenjan, ad days tessfaqed iwdan n ddcar. Qa day aṭas min ɣa ixdem uterras. Maɣa wa tegged ijj missad bu bilac, ad tarid ad asen tessɣared tibratin i yiwdan? Min ma wcin-ac-d wenni netta. Maca imar-im a Marzuq, mani teǧǧa zi manaya marra? Aqa tettut, nettat ɣir traja cek ɣas traḥed s lintiqal. Tɛeṭṭad ɛad. Maca min d as ɣa tinid rexxu? تفضل. السلام عليكم. Nec d tamɣart n Marzuq, usiɣ ma ad t-afeɣ. Ɛeqreɣ-am. Maca Marzuq, Mi t-yuɣen, yak labas? La, labas. Ur iqqim ca ixeddem. Ṣafi, wcin-as lintiqal? La, sbedden-t zi rxedmet. Wa tegg waru di rxaḍar-nnem. Aqa ṣbaḥ lxir mqeddem, rux ad d-yas ac-yawi ɣas. Marzuq. Rexxu mamec twarid. Ad t-awiɣ niɣ lla? Wellah illa iqseḥ xafi ad am-iniɣ ca. Rexxu nec sfehmeɣ-am kulci. Ur zemmaɣ ad iniɣ ɛad ktar. U ɛawed dima manaya, cemmi ɣa yessen min dis ɣa tegged. Ayqed.